Pioneerid! Staabi ja side! Püremees! Miks teil välivorm seljas ei ole? Ära proua, mul hakkas puhkus. Ma olen teisest kompaniist. Ja õige. Alustame VGM-i päevase tervituse rivilaendust. Kui kuulete oma nime, kõrjute kõva ja selge häälega mina. Boksi! Silma! Kangur! Püla! Laad! Püla! Parti! Puhkuse! Valvel! Pare ole vaad! Tervitada Viimsi gümnaasiumi! Tervist, härra Raua! Tervist, Viimsi gümnaasiumi kooli pere! Häid jõule! Tervist, ärge tunnist tupsi rükake! Tervitan tervet VGM-i kooli pere! Välja arvutad sind, IT-juht. Su aeg on loetud. Kohe, kui ma kaitseväest välja. Mina soovin tervitada kõiki õpetajaid Üllet, Kuldset Triot, Ilanat ning kõiki õpilasi ning oma rebaseid Merili ja Reigo. Suitsu nurka! Vars!